Maidingu Moirambana Nonga Krabada Mahaki Machanupa Thangbi Lanthaba ing sok Lisingamaga Chahum Subna Anida Meitei Leibak Asigi Kuntra Suba Ningthau Oike Mahak Thakta Maringa Lan Soknabada Ngamduna Maring Thangsaba Thingkarinu Hangnu Leihoba Leihobi Farai Makarumda Sokuchingda Loibi Hawyamga Lan Thengnabadasu Meitei Nangami Mahaki Matamda Moirangda Ura Telheiba Ningthauna Khukal Panganna Palammi Moirang Ningthaugi Machanupi Masak Matau Phajabi Yoren Tompopibu Meitei Ningthauda Thajanaba Manai Thaduna Haihallubada Moirang Ningthauna Aidi Ichanupi Pokte Ngangoi Punsiba Amasung Sanaba Kauba Ichanupa Ani Khakta Poi Asumna Khumlakhi Manau Nupa Chingkhu Naha Teleibagi Amata Poksabi Machanupi Thabi Kaubi Adusu Thajakhre Haijing Kharai Puduna Luhungadabada Mangaire Hairakhi Moirang Ningthaugi Wadu Tabada Maidingu Thangbi Lanthaba Sauduna Mamom Pidabagi Damang Moirangda Landagi Khalladuna Angam Mathau Singa Wa Tanaraga Meitei Khongmi Lanmi Mayam Thaduna Moirangda Landarami Isingi Landadi Hida Hai Singba Moirangbu Loktakta Hi Tongduna Lan Soknabada Meitei na Laksaba Ngamdre Mamai Thangda Mishing Yamba Meitei Lanmiga Kangphanda Lan Thengnabada Mayoknaba Ngamdaduna Moirangna Maithirabasu Kangla Khudum Chanba Ngamdana Lanfa Khara Faraga Halai Maidingu Thangbi Lanthabana Leima Yoren Tompokpi Ningthau Tora Chanu Leima Khubi Yumkhu Chanu Yangoi Shu Thongbam Chanu Amasung Leima Thangda Taloi Taruk Panai Yoren Tompokpina Khumomba Amasung Puningnaba Poi Ningthau Tora Chanu Leima Khubina Sana Ilen Khan Bapoi Yangoi Shuna Sana Rimba Poi Yumkhu Chanuna Lojangam Bapoi Leima Thangdana Khonou Bapoi Yumkhu Chanuna Kwakpa Thawan Tha Bapoi Maidingu Thangbi Lanthaba Chahi Kunganithoi Khaktamak Ningthau Oiduna Palammi Maidingu Thangbi Lanthabana Thupkhrabada Kanglaipak Asida Ingso Lisingamaga Chani Sumna Niphunithoi Dagina Ingso Lisingamaga Chani Humpuga Humdoi Phauba Maitraba Asigi Kunga Taret Suba Ningthau Oina Pankhiba Maidingu Puran Thabana Yauksembi Panaduna Pokpa Kongyambana Ingso Lisingamaga Chahum Kunga Marida Kanglaipak Asigi Kunthraga Mathoi Suba Ningthau Oina Pankhi Kongyamba Kaudringaida Choinau Sana Ahungba Kaurammi Mahakna Nongsup Kongyang Phaisingda Taba Loibi Hau Ningthaubu Landa Maithiba Piraga Loipot Kahalli Hinglen Chingda Lanban Saduna Landarakpa Mayang Lanmi Singbu Meitei Leibaktagi Tantokhi Lamangdongda Sakpaga Lan Thengnabadasu Sakpabu Maithiba Pirammi Maidingu Kongyambana Meitei Leima Nongba Lon Khamba Fabiga Panaduna Telhaiba Amasung Tonaba Machanupa Ani Poi Maidingu Kongyamba Chahi Taraga Mathoi Khaktamak Ningthau Oiduna Kanglaipak Asida Palammi Makhataba Warigidamak Mayamna channel asibu subscribe tausinbiduna ngaibiramu